ọmọ ìyá sí àjíkẹ́ Abíọ́lá àgbáyé orí. ọmọ àgbáyé Maulana Adélébárẹ̀ arìnàkórè àkọyà ibi o ó bá wọlá mú ọmọ tán. ọmọ ìyá sí àjíkẹ́. Abíọ́lá ọmọ láfi mi hàn wo ọmọ àfààní mi aya àfààní mi oṣù tó kọjá lọ mo ṣe wọlé mọ̀ fáwọn ọmọ tí mo kọ́ fúnra mi. àfààní mi ta ò bá rí mọ́ kọ́. mo lè gbé tèmi gbọ́ ọ̀nà orí. ohun tẹ́ bá gbọ́ lẹ́nu mi nípa àwọn alálùfáà wo wàláhì àṣekọ́. tàláhì ẹ̀fẹ̀ kọ́ súnmọ́ bí láhì àṣekọ́. torí pé Ọlọ́run ló ṣẹ̀dá mi lóbìnrin ó dá mi lárẹwà o nínú rẹ̀ mo kéwú mo kàwé mo tún yege mo jóbìnrin kò ní màlàpá mo jóbìnrin kò ní màlàpá. Ọlọ́run tó ṣẹ̀dá mi lóbìnrin ó dá mi lárẹwà o nínú rẹ̀ mo kéwú mo kàwé mo tún yege mo jóbìnrin kò ní màlàpá mo jóbìnrin kò ní màlàpá. Àjíkẹ́ àrò Àyíṣàtú Bíọ́lá ọmọ àgbáyé. ìgbà tí mo ń bọ̀ lọ́nà láti lé mi. Bíọ́lá bí mo ti lọ tí mo ń lọ tí mo ń lọ tí mo ń lọ bí mo ṣe rìn síwájú díẹ̀ mo pàdé àdàmọ̀ ẹ̀dá ọmọ aráyé. ó wà ní umu Aisha bí mo lọ dáná. Níbo ló ń lọ? Mo wá fún wọn létí àgbáyé eléré ńlá. Mo ní bẹ́ẹ̀ orí gbọ́, àbẹ́ ò dà mọ́. Pé bàbá mi alágbára omi. Ṣé ká dúró ṣìdí? Àlàní Adéwùmí. Bàbá onílé ńlá alájà yẹn ṣé mo dúpẹ́ dúpẹ́ ìbànújẹ́ oníkan yìí o. Maulana Sheikh Abdulrashidi Adéwùmí alágbára omi. قد شرف الله على العلم وافتخروا. مولانا قد شرف الله على العلم وافتخروا بأنه مناه الله في الأمم.
ilé eléyìí àwò dami ẹnu ni àwò sífìlà ni ó kọjá kéré mi ó kọjá kílókọ́. oore ńlá ni fún bàbá mi Sheikh Abdulrasheed mi o. ṣé nídìí Kùránì náà Mọ̀lánà alágbára omi ẹ̀kú àyìnbó kọ̀ọ̀kan. torí pé kéwúdòwó kéwúdọ́là ló já wá dúpẹ́ o. kéwúdòwó kéwúdọ́là ló já wá pẹ́ wá. alágbára omi kéwúdòwó. kéwúdòwó kéwúdọ́là ló já wá dúpẹ́ o. kéwúdòwó kéwúdọ́là ló já wá pẹ́ wá. bí kò ṣe lálùbáríkà ọpẹ́ ló yẹ kẹ́rù dá o. kéwúdòwó kéwúdọ́là ló já wá pẹ́ wá. ẹ̀yin tẹ́ kéwú ẹ̀ wá o wá o. àwa náà wò ó kálá wò ó. alájà ẹ máa wọlé yẹ ẹ máa rọra. torí pé Yorùbá tó kọ̀wé apẹ́ kó tó jẹun. Ìkòdù láti wá bí ilé làwà ni ò jẹ́ ń kánjú. mo wá tó lólùfẹ́ mi lọ́rùn ni alájà mi náà. Yorùbá tó kọ̀wé apẹ́ kó tó jẹun kò ní jẹ́ bàjẹ́ òwe mi ní nítorí pé mo mọ̀. aráyé ń sọ pé àbọ̀ ló ṣe mọ́mì wọ́n ní tèmi. wọ́n ní kí n jàjẹ́ sùn látòwúrọ̀ mi tí mo ní rárá èmi ò jẹ́. wọ́n lá orí gbẹ̀yìn Ọlọ́run ó ṣe. wọ́n lá orí gbẹ̀yìn Ọlọ́run ó ṣe. ojú payẹ ọ̀tá mi lẹ́nu mọ́. ojú payẹ ọ̀tá mi lẹ́nu mọ́. owó dé làwà. torí irun onígun kábẹ́ má lè fà. ajá onílẹ̀ kó má lè ṣọdẹ. igbó nídìí kẹjọ má lè lọ. ẹja onílẹ̀ kó má lè wẹ̀mí. kórìn ní bàtà kókó. ẹgbẹ́ àìsà Abíọ́lá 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 owó ìyá sí mo máa wà náà fún àdínkù. jíjẹ́ náà jẹ́ jíjẹ́ náà. àfáàmì àpọ́nlé ariwo kọ́. àpọ́nlé àgbà ń sanwó mi ẹ ṣe gan. owó ìyá sí mo
kólé lálejò nítorí kíkọ́lé. Alhaja Abdul Wahab. Alhaja Azan. Ìyá Alhaja Aminu tún mi. Alhaja Azan. Wọ́n sanwó mi yá Aisha ọ̀gá yẹn lérè lọ. Wo ọkọ ẹni odò ẹgbọ́. Ẹnikẹ́ni bàbá ṣe ẹ̀ṣẹ̀ ọkọ ẹni odò ẹgbọ́. Ọkọ ẹni odò ẹgbọ́. Ọkọ ẹni odò ẹgbọ́. Ẹnikẹ́ni bàbá ṣe ẹ̀ṣẹ̀ ọkọ ẹni odò ẹgbọ́. Adéṣẹ́wà máa bọ̀ lọ́dọ̀ mi. Máa bọ̀, mi ò jẹ́ kó yán ìkéré. Máa bọ̀. Torí pé ìsúnmọ́ ni ìṣàlàhùn mọ̀ ṣe ni. Alhaja Amdalat Adéṣẹ́wà Umu Kasinat àtàlájà Awàwùmí Adébímpé ẹ̀ka yàrá agbára omi àyàlá agbára omi ẹ̀ka yàrá agbára omi àyàlá agbára omi Alhaja Aminu tó yí mo jírí kẹ́ alámọ̀kẹ́ o. Umu Yusima olólùfẹ́ Aishatu ni olólùfẹ́ Aishatu ni ẹ̀ka yàrá agbára omi. Àní Adéṣẹ́wà má bọ̀ lọ́dọ̀ mi. Máa bọ̀ mi ò jẹ́ kó yọ ìkéré. Máa bọ̀ Adébímpé má bọ̀ lọ́dọ̀ mi. Máa bọ̀ mi ò jẹ́ kó yọ ìkéré. Máa bọ̀. Ó ní pàrónú tí máa bọ̀ bọ́ ṣàgò wá gbóhùn tó ṣe ń fẹ́. Àjẹjẹ tó dúró nílùú Ọ̀ṣun ìyẹn lágbo Àìṣà o. Àjíkẹ́ Abíọ́lá. Ó yá ẹ kúrò lọ́nà ẹ yàgò lọ́nà ẹ kúrò lọ́nà ẹ yàgò lọ́nà ẹ kúrò lọ́nà Adéṣẹ́wà ń bọ̀ o. Màmá ń bọ̀ rẹ̀. Umu Kasinat to me. Alhaja Abdallah to yi. Aya Sheikh Rashid mi. Ẹ̀ka yàrá agbára omi. Yàrá agbára omi. Ọlọ́run ó ṣe kìíní yẹn fún. Ó ṣe kìíní yẹn fún mi. Adéṣẹ́wà. Ìyàwó àfà ló ń jó. Ìyàwó àfà ló náwó. Ó sọ̀wọ́ Àìṣà tó fi sọ́lá. Alhaja Amdalat Adéṣẹ́wà Umu Kasinat. Aya alágbára omi. First lady. Mojiri kẹ́ sọ pé first lady. Adéṣẹ́wà ó sùúrù lérè púpọ̀ inú bíbí mo ní kò dá nǹkan. Adéṣẹ́wà sùúrù lérè púpọ̀ sùúrù lérè púpọ̀ inú bíbí mo ní kò dá nǹkan. Ṣẹ́wà wéró wéró lẹ́yìn ẹ̀ o oúnjẹ láì wá. Wéró kó wéró lẹ́yìn.
náà lẹ́rí ẹ̀ o alájà Amúdàlá. Ògbólé lọ́wọ́ ẹ̀ ló wà o alájà Amúdàlá. Ó yá nítorí ẹ̀yin olórí mẹ́tẹ̀ẹ̀ta mo fẹ́ dárin kan ẹ̀yin lẹ lórí yẹn mo kàn fẹ́ gbẹnu yín kọ́ ni. Ó yá sọ wípé kíkú dákun má pa bàbá yẹn o ọkọ wa ni bàbá yẹn ọkọ wa ni. Gbogbo yín ẹni ṣokó sẹ́yìn àfọ̀n agbóko tó ọ̀lọ́lá ẹ̀ṣẹ̀ wa. Ó ní kíkú dákun má pa bàbá yẹn o ọkọ wa ni bàbá yẹn ọkọ wa ni. Àrùn dákun má ṣe ọkọ wa ni bàbá yẹn ọkọ wa ni. Ó yá ẹ wo gèlè gẹ́gẹ́ lórí àti kọ́tọ́kọ́. Ẹ wo gèlè gẹ́gẹ́ lórí àti kọ́tọ́kọ́. Ayédè ó tẹ̀ ẹ ò ní jí. Ó dùn sí yá ẹ wo gèlè gẹ́gẹ́ lórí àti kọ́tọ́kọ́. Nítorí pé ó yẹ kó ní láti lérè tó lè jẹ́. Ó yẹ kó ní láti lérè tó lè jẹ́. Ó yẹ kó ní láti lérè tó lè jẹ́. Ó yẹ kó ní láti lérè tó lè jẹ́. Ìyàwó tó ṣojú ọkọ tó sì tún ṣe. Tó bá dé kò yẹ ká gbàgbé ẹ̀fà. Ó yẹ kó ní láti lérè ló fi jẹ́ pé. Wàláì ìyàwó yìí tún jẹ̀rìí sí ó léyan dáadáa ní wọ́n lẹ̀ dá ló fi jẹ́ pé. Ó ní tọkọ bá kàwó tọkọ bá kàwó ara ìyàwó la ó máa ti mọ̀ ara ìyàwó la ó máa ti mọ̀ tọkọ bá kàwó. Ó yá Adéṣẹ́wà tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o tẹ́lẹ̀ ò mọ̀. Ó wà tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o tẹ́lẹ̀ ò mọ̀. Ó wà tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Alágbára omi tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Alágbára omi tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Adéṣẹ́wà tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o tẹ́lẹ̀ ò mọ̀. Tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Umu Kasina tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Abdallah tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Aya alágbára omi tẹ́lẹ̀ ò mọ̀ rè o. Ṣẹ̀fẹ̀ kékeré. Nítorí Adéṣẹ́wà o. Umu Kasina aya alágbára omi. Aya bàbá onílé ńlá. Onílé ńlá. Ó yá sọ wípé sexy baby. Sexy baby. Aya Alani. Aya Alani. Aya Alani. Ó yá pàkúrú mọ́ bójú dáadáa bójú dáadáa. Pàkúrú mọ́ bójú dáadáa bójú dáadáa. Ṣẹ́wà ṣe bówó kúra nílẹ̀ yìí náà. Alájọ̀ndálà àlówó kúra ní onílé tán torí wọn ò lọ́nà méjì. Ó jòwó kúra ní kọ́ máa fojú ara òun ọmọ.
lè lọ ọba òkè àṣà láti lẹ́yìn dádì o. dádì o wọ́n gbé láyé dádì o. ẹni kò ní rí bẹ́ẹ̀ afọlójú akọ́lápá kò sẹ́nu tírélà. ó ní pé ìyá mi ayọ̀ mi ìyá mi ayọ̀ mi ìyá mi ayọ̀ mi ìfẹ́ mi ayọ̀ mi onímọ̀ràn mi olùwàyà mi igi lẹ́yìn ọgbà alábàárò kan tí mo ní abiyamọ ó ní bí mi ò jẹ́ bí mi ò mú bí mi ò sùn orí bá ń fọ́ mi ọmọ bá ṣe mí ti ṣe yá olóyún mi pẹ̀lú ìnira ọjọ́ ìkù òtútù ọmọ pẹ̀lú ẹ̀yìn ṣá ló ní sábà ìkòkò funfun ní màmí bàbá funfun sínú ẹ̀jẹ̀ ìyá mi ayọ̀ mi ọlọ́pàá tó wà ní wáyé ìfẹ́ rẹ̀ ló bá àyà mi ó sọ ohun tí mo lè fi wẹ́. Kàsínà ìyá tó mọ̀ bẹ̀rẹ̀ ayé rẹ̀. Kàsínà bàbá tó mọ̀ bẹ̀rẹ̀ ayé rẹ̀. Tọ́wò ẹ láti kékeré dàgbà. Kọ́ má ṣe fẹ̀yìntì sunkún ẹgbẹ́rì. ìyá tó mọ̀ bẹ̀rẹ̀ ayé rẹ̀ bàbá tó mọ̀ bẹ̀rẹ̀ ayé rẹ̀. Àní tọ́wò ẹ láti kékeré dàgbà. ló wá ṣe lẹ́yìn tìǹbù. Ó yẹ Kàsínà tù kékeré. Ó kéré tìkàtìkà. Babalókè bá bùkún kó tóbi. ó dàbí ọmọ ìbò. Bẹ́ẹ̀ Kàsínà tù kékeré. ó kéré tìkàtìkà ọba lókè bá gbogbo kó tóbi. Àti Kàsínà tù. owó ní Àti Yusiro pẹ̀lú gbogbo àwọn ẹ̀gbọ́n wọn àtàwọn àbúrò gbogbo ẹ̀yin ìyá àlùbáríkà nínú ilé ẹ ò ní tán náà wò sàré ọmọ torí pé Àmọ̀kẹ́ o ẹni ṣẹ́gun sí ní gbádùn ọbẹ̀ àti Yusiro àtàbúrò ẹ̀ ní sunkún lórí kankan ọwọ́ tó kù lù bọ́ ní gbádùn ọbẹ̀. Ìwọ àjèrè ọmọ ẹ̀ ò ọmọ láṣọ. Èmi àjèrè ọmọ mi ò. Ìyá Kàsínà. èmi àjèrè ọmọ mi ò. ẹni jèlú bá ní gbádùn ọmọ. Ẹni ṣẹ́gun sí ní gbádùn ọbẹ̀. Èmi àjèrè. Àbíyamọ ayé ò ní fọmọ dání lóró. àbíyamọ ayé ò ní fọmọ dání lóró. Lójúríkẹ́. Àbíyamọ ayé ò ní fọmọ dání lóró. àbíyamọ ayé ò ní fọmọ dání lóró. Adéṣeun. Àbíyamọ ayé ò ní fọmọ dání lóró. àbíyamọ ayé ò ní fọmọ dání lóró. Ìyàwó Adébímpé dà. Adébímpé máa bọ̀ lọ́dọ̀ mi. máa bọ̀ bí ọ̀jẹ̀ tó yọ ní kéré máa bọ̀. owó dé làwà. Òun mọ Kàsínà tù Adéṣẹ́wà yẹ ṣé mo dúpẹ́ dúpẹ́. Ìbànújẹ́ wo ni kọ̀yìn lọ́la oníṣẹ́. Alájà mi náà. alájà mi náà. Ẹnjìníà Ṣàánú Ajé o. Alájà mi náà. alájà mi náà. Mojúdìkẹ́ mi náà. alájà mi náà. Ọlámọ̀kẹ́ mi náà. alájà mi náà. Ó tù tínú lé. alájà mi náà. Àyà alágbára omi. alájà mi náà. Umu Yusiro. alájà mi náà. Olólùfẹ́ mi àgbáyé o. alájà mi náà. Ó ní Abíọ́lá ni Àjíkẹ́ lólórí tí ń yàn láàyò nínú olórí àgbáyé wípé àṣìní tiwa. Abíọ́lá mi Àjíkẹ́ lólórí tí mo yàn láàyò. nínú olórí àgbáyé wípé àṣìní tiwa. Ó tún ní pé Abíọ́lá ni Àjíkẹ́ lólórí tí mo yàn láàyò nínú olórí àgbáyé wípé àṣìní tiwa. Abíọ́lá mi Àjíkẹ́ lólórí tí mo yàn láàyò. nínú olórí àgbáyé wípé àṣìní tiwa. Allah, Allah, la ilaha illa tẹ́ bá fẹ́ gbowó lọ́wọ́ Mojírìkẹ́ o zikiri tàbí kọ́sìdà ni ẹ ń ṣe olólùfẹ́ bá rí àmọ́ ni olólùfẹ́ mi
alájà mi náà ní máa dúpẹ́ wọ́n ní ẹ kú àgbọ̀dìde torí ẹ ti lọ sílùú Mẹ́kà o. ẹ ti gàràfà ẹ ti gàràfà. because a ti lọ adẹ ti dé o ajá Fatima orúkọ ó dẹ̀ ti yí padà. èrè kan la ló ń ṣe ní Mẹ́kà ẹ̀yà fàlájà kún orúkọ àmì náà. ẹ ti lọ adẹ ti dé o orúkọ ọmọ ti yí padà. èrè kan la ló ń ṣe ní Mẹ́kà ẹ̀yà fàlájà kún orúkọ. ó ní aláràfà mi ni. aláràbá o aláràbá o aláràfà mi aláràbá mi ni àlè ajá mi náà aláràbá mi ni àtàlájà Fatima aláràbá mi ni. ẹjọ́ lọ sílùú Mẹ́kà o. ẹjọ́ gàràfà ojú ti yá ẹjọ́ gàràfà. ó lè sọ pé òun fẹ́ gbórin ẹ̀sìn mọ́ o. ṣùgbọ́n mi tàbí ọlá tó bára balẹ̀ jọ wàá rí pé wàhálà kankan pẹ̀lú mọ́tò yẹn nínú orin Àìṣà o Àdìkẹ́ Àbíọ́lá. ló fi jẹ́ lọ́wọ́ yìí àwa la ní tàbí ọlá nínú olórin tí kì í ṣe olórin ẹ̀sìn búbu láyé ń bèrè fún wọn lòun la fẹ́ kó sóde ó wá kọrin tó dùn fún wa. ojú ti yá káwa náà mú jọjọ. àwa là gbà adìyẹ funfun làtà adìyẹ gbéra. ṣìhùlì kàmì bìlà fàṣàlì wàhùsì liwadihi bìlà tanokudi wàlà takasuli bí fámìlì ìṣàdùn hanini ẹgbẹ́rin nàìjíríì kùlùmọ̀júdù ojú ti làbẹ̀rẹ̀. yá múdà wá ṣùkúrà. excellent percussion best composition Yeah. music inspiration Àdìgẹ́. different kind of lyrics Àbáyé. balance voice of music simply search for umu Àdìgẹ́ Àbíọ́lá. ló fi jẹ́ pé pàrọ̀nù ti máa bọ̀ bọ́. àgbáyé wá gbóhùn tó ṣẹ̀ṣẹ̀. àtẹ̀pẹ́ tó dúró nílùú òtún. ìyá lágbó Àìṣà o Àdìkẹ́ Àbíọ́lá. ó yẹ sọ pé látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. mo rọ́ọ̀dì náà mo rọ́ọ̀dì náà. látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. mo rọ́ọ̀dì náà mo rọ́ọ̀dì náà. látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. mo rọ́ọ̀dì náà mo rọ́ọ̀dì náà. látàǹsà mo rọ́ọ̀dì náà. láti ṣoríire. Àwí tí mo wà ní máa ti ṣoríire. Òdìgbà tí mo bá ń tọ́jú kọ̀lé. Òdìgbà tí mo bá ń tọ́jú kọ̀lé. àwí tí mo wà ní má ti ṣoríire. àwí. Yorùbá ń kí Sheikh Ismail Nakibul Ashraf máa fẹ́fẹ́ bá káṣọ ní iye o. Kẹ́ni tó wọ́n tiẹ̀ sọ́rùn ó máa ṣàfihàn. Àsìkò yìí ẹnì kan ló mọ̀ orí ló bà wá ṣe. Nakibul Ashraf mo ní ọmọ àjànàkú kì í yàrá o ó dá mi lójú. ọmọ táyà bí ẹ̀yà ni o tún pé kí n gbọ́. ọmọ táyà bí ẹ̀yà ni o. Nakibu jọ bàbá ẹ̀ ní Ismail àjọ bàbá ẹ̀ níta lásọ̀ṣẹ́. yé àfọlọ̀ ọ̀tẹ̀ èèyàn ni ó sọ pé rán. Nakibu, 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 gbéra. Ìbàdàn. ọmọ àjànàkú kì í yàrá o ó dá mi lójú. ọmọ táyà bí ẹ̀yà ni o. ọmọ táyà bí ẹ̀yà ni o. Nakibu jọ bàbá ẹ̀ ní Ismail àjọ bàbá ẹ̀ níta lásọ̀ṣẹ́. yé àfọlọ̀ ọ̀tẹ̀ èèyàn ni ó sọ pé rán. Owó dé la wà. Owó dé la wà. Sheikh Muhammadu Yusuf Adéhùnmí ẹ máa bọ̀ lọ́dọ̀ mi. Focus. Haji Yusuf Àmúdá Yusuf Adéhùnmí. Àmúdá Yusuf Adéhùnmí. ọmọ ṣiṣẹ́ wúrọ̀ ṣídì o. Adéhùnmí. Àmúdá Yusuf Adéhùnmí.
wòlíì ọmọ wòlíì Adéwùmí o. èèkàn ọmọ èèkàn Yeah. Sheikh Muhammadu Yusuf Sheikh Yusuf wòlíì ọlọ́run ní Bàbá Adamallahu ayatahu àmín. Adéwùyí Adéwùyí gbéra. Focus wòlíì ọlọ́run ní Bàbá Adamallahu ayatahu àmín. wòlíì ọmọ wòlíì ní Bàbá Adamallahu ayatahu àmín. àfà ọmọ àfà ní. Bàbá Adamallahu ayatahu àmín. Ó yá sọ pé yàrá bí tó wíl umura Sheikh Abdulrasheed. Abdulrasheed. Gbéra gbéra. Yàrá bí tó wíl umura Sheikh Abdulrasheed. Abdulrasheed. Àdéhùn mẹ́mẹ́ fákàrúnà ìlú làmọ́. Ìlú tí fi wálé pẹ̀rá ti dámọ̀ sẹ́rí mọ́tò. Everybody. Sẹ̀límù ní Bàlíwá. Wálídé ìdílé náà. Wà fi sí omi kùlí. Ṣùrùrí wà kẹ́ ìdílé náà. Ìyá rọ̀bà náà. Bóyá yá rọ̀bà náà. Aláwù, aláwù, aláwù àfi. Ṣé ìkànnà Abdulrasheed? Yá rọ̀bà náà. Ṣé ìkànnà Iléyá o, Umu ìyá sì wọ́n retí mi nílé. Iléyá o, ọmọ ìyá sì wọ́n retí mi nílé. Àdìgẹ́ màmá yẹn túndé. Owó dé làwà, ẹni tó mẹ́gàn, gbéra gbéra sòkòjò méje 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 méje. Mo jíṣẹ́ tẹ rán mi Àmọ̀kẹ́ mi o. Mo jíṣẹ́ tẹ rán mi Àmọ̀kẹ́ mi o. Àní mo jíṣẹ́ tẹ rán mi Àmọ̀kẹ́ mi o. Mo jíṣẹ́ tẹ rán mi Àmọ̀kẹ́ mi o. Méje Lórí méje. Aisha lẹ́pẹ̀ ẹ ò fowó jòló. Ó tún ti yá Aisha lẹ́pẹ̀ ẹ ò fowó jòló.